Ang radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na malipot na kaagahon. Martes ngunyan, minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaaldawon. Ang mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nag-birthday ngunyan. Special mention niya to ang samuyang pag-iriba. In fact, kapartner ko ngunyan sa control technical. The man from Poland, June Napolis. Happy birthday tabi sa imo tata June. Celebrating sa iyang ika-28 years of existence digdi po sa Kinaban. 28 again. Happy birthday June, enjoy your day. Sagkud magkitang alas 10:30. Tingog kan banwaan na po mag-iriba-iba kita sa pagikan informasyones. Sa luwas, Pading Jomar sa 1st District, Comparing Jim sa 3rd District, Pading Al sa 2nd District, Katuwang Ans Galero, Joshua Bino, Luwens Barcena. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Sa Control Technical, siyempre the Celebrator, June Napolis para sa broadcast me AM Band sa AM Band region wide. Pati na po sa pigabot kan sa mong puwersa sa luwas kan Bicol. Sa newsroom, yaon dyan ang samuya pong news director Mar Dela, Katuwang Jen Matthew Balyaran, Angel Mustasa ang samuyang anghel. Kasabay na dyan sa samuyang social media platform si Jimus. Sa IT Production Newsroom, tarabang-tabang patabi sa samuyang na broadcast nationwide, worldwide, netwide, online. Sabay po yan AM Band sa traditional radio. Online tabi, DCGB News Online sa Facebook. Siyempre sa YouTube, DCGB Legazpi City. Yaon dyan, tarabang-tabang, Richard Astor, and siyempre, Trecia Marie Litana. Ako man po sa indong serbidoran sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, tabi, maray na aga hali sa Pilipinas sa gabos pong mga nakaantabay man dyan sa DCGB News Online. Makishare na sa natabi an samuya man na broadcast tanganing dakul-dakul man an matauanin serbisyo kan Tingog kan Banwaan man. And syempre siguro so natatada man ang nagdadangog sa Tingog kan Banwaan. So mga natada man na nagtitiwala man po sa programa, welcome na tabi. Ano man sa indo pinagigibo, pasalamat man ang Tingog kan Banwaan, tayaon man po kamo dahil naghali, so nagkapira man dyan na natada sa pagdadangog ha. Sige, si kumpadreng Jomar, standby na ba June, si Pading Jomar, takasuhapon may bareta na susyudad kan Tabaco saro sa tulos na nagsunod sa apelasyon man kan gobernador, abogado Grex Lagman na suportaran ang financial status saro sa aspeto kan Aleco, so financial status sa paagi kan pagbayad on time kan konsumo manin kuryente tanganing makadagdag na sa pag-abante kan kooperatiba nin kuryente pagkatapos bagang pahalion
So Albay Power and Energy Corporation, asin ngunyan ipinalis na po through National Electrification Administration sa Aleco ang pamamahala kana supply asin serbisyo ng kuryente sa Albay. Nainot nang nagbayad su Kapitolyo Provincial bilang kumbaga magserbing panalmingan tanganing sugabos na konsumidores kan kuryente, magbayad naman on time, including ang manlain-lain na lokal na gobyerno, yung tulong syudad asin na munisipyo sa digdi sa Albay. Kasuhapon may bareta si Pading Jomar na ang tabako saruyan sa tulos na suminabayan sa siring na kausa kan sa tuyang lokal na gobyerno kan Albay. Aramon ta ang mga development pa kaini. Nasa linya si Kumpadreng Jomar. Marhainal daw Pading Jomar. Salamat, Parimpio. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Tama yan, Parimpio. Ano yun ako sa opisina ni Mayor Crisel Agman Luis Trocan, Tabaco City. Kakaurunong ta siya ng live. Dapit sa bagay na yan. Magigirumduman na kanakalihis na aldaw. Nagpahayag si Mayor Crisel na nagbayad na lokal na gobyerno ng almost 3.9 million pesos sa mga arrears kang LGU sa Aleco sa elektrisidad na nakonsumo. And I think part kainis kan 2003 pa, iguang 2007 part, then 2013 and 2014 na uminabot sa almost 8 million pesos kan 2021 kundi ako nasasala Mayor, and nagbayad kita installment until so last payment na nakumpleto ta na is 3.8 something million na ginibuta kasuudma. So may mga nakaka-misinterpret Pio na naguhuna sinda ang binayadan kan LGU so utang kan mga konsumidores. Ang gabot na yan, linawon ta digdi kay Mayor Crisel Agman Luis Trocan. Mayor, live kita sa DCGB, nasa ibang linya si Pio Fernandez. Good morning, Pio. Yes, Mayor Crisel, marhay na aga. Salamat tabi sa oras and welcome sa programa tabi. Mayor, primero tabi salamat su tabako saro sa mga tulos na suminabay duman sa pangapuda ni Governor Grex, ni Attorney Grex, na hermano mo na tabangan tana ang Aleco na bumangon sa aspeto pinansyal asin iba pa tabi, Mayor? Yes, oo. Actually po, ang tabako talaga may nakalaan ng pondo. Tahalimi na po na pigre-rectify ang records kang Aleco, wala records mi man, check me, may nahiling po kami mga deficiencies, saro na nga po ito. Imagine, nagluwas baga na sa inot na 17 million ang utang kang tabako. Ang totoo po bako, kaya hanggang na-reduce. So sa ngunyan po ining pigbayad mi po na 3.9, almost 3.9 million, dapat po mga 4.2 yan inalis na po yung withholding tax, kaya naging less than 3.9. Ngunyan po, Tio, masasabi ming fully paid na po ang tabako sa mga arrears ka mga nakaaging mga taon. Okay? Bako po iniutang sa APEC, tayo pa po kami monthly na pibabayadan man sa pagko-consume sa so presente na consumptions me. Ini po so consumption kan lokal na gobyerno, street lights, buildings, buda sa mga pibabarayadan mi po na mga barangay facilities, may mga facilities po na na entrust pa sa LGU Tabaco kam mga nakaaging taon. Tama si Jomar po duman sa iyang gari overall assessment na ini po bako ini current kundi arrears na po ini na nagpuon pa nga bago pa ako nagtukaw bilang alkalde. Yan, so lilinawon tatabi Mayor Crisel kuwentas claras na Tabaco City sa mga nawalat ka itong babayadan na konsumo sa kuryente kan LGU, and sungon niya na sa nang pinag-aasikaso niya to na mga babayadan pa sa mga succeeding months is yung current na lang na konsumo. Okay. So tama tabi Mayor Crisel ang pagdadangog ko almost 4 million more or less so na ibayad niya to sa mga arrears niya to, over? Mga 3.9 po. Yes. Almost 3,800,000 plus po. Less than 3.9. Dahil inalis na po John yung withholding tax.
Opo. Dapat po ang kwentada po namin ay 4.2, parang ganyan po. Mm-mm. Inalis po yung withholding tax. Malaki-laki rin po yung withholding tax. Iyo po, duro dakula man ito. Now, igwa man pala ning obligasyon, so kooperatiba ka ito na dapat man bayadan through withholding tax, tabi Mayor. Ayun po, oo, gabos po na negosyo, iba talaga withholding tax, and kita po sa lokal na gobyerno, kita po ang collector man kang national government. Kaya ito po, luwas manggiraray sa tax tuman sa kwarta kang LGU, di ba? Kaya lang withhold natin, hindi natin na binigay sa APEC, tayo ang magre-remit nito sa national government. Okay. Kasabay na dyan, madam, sa withholding tax, yung RPT, Real Property Tax, over? Ay, hindi po. Exempted po sila. Kuryente lang ito na Iyon. pinag-uusapan natin. Oho. Consumption lang po ng kuryente. Okay. So, Wala po itong RPT. Oo. so dahil po ning Real Property Tax palantabi yan. Ibaman po Mayor. ito. Ibaman po ito. Sa hindi ko yan yung issue ni GovGrex. Opo. So, i-waive muna nila para makatulong sa ALECO yung mga real property taxes naman sa mga edifisyo ninda, land and building, lalong-lalo na sa Albay. Opo, na-brought out anduman kan magpaapod ni na press conference si Governor, si Hermano Montabe, na onambita na duman na medyo mananggad kung ipapatong pa man sa real property tax as of this moment sa ALECO, medyo magabat-gabat pa, kaya parang igilid mo na in the meantime tabi ito, Mayor. Po. Okay. Kung pwede man baga po, oo. Oo. Dahil sabi ninda, diba, ipapasoon man sana sa consumers. So, ganun rin naman ang suma nito. Definitely, ta si Manager Buksit kang Neya, so nagpapadalagan mo yung kan ALECO, yung tinaram tabi alkalde, ipapasa mo yan, pass on definitely sa mga konsumidor. So, ganun rin pala ang suma. Opo, naunambita niya na I've heard it with my 2 ears and 2 eyes. And 2 nose. Then you have 4 ways of hearing, no? Imbis na mahiling, nadamog pala sa mata. Siya mismo. Pero hindi po talaga si Congressman Lagman po ang kinahuro niya ako, sabi niya, Crisel, kung may kwarta naman ang tabako, mag-enot na kamo. Yan. Para mapahiling ta na talagang seryoso kitang matabang sa ALECO, and at the same time, maging, kumbaga, inspirasyon man sa ibang LGU as in private consumers na magbayad. Dahil dapat ang nanginginutan, dapat ang gobyerno. Kung kita po, we lead by example, no? So, dahil man po sa example ni GovGrex, sana po sa ibang mga LGUs, magsurunod man po. Iyo, di ano tabi yan, Mayor Criser, insofar as ang Tabaco is concerned, Tabaco City, bulan-bulan talagang magbabayad na kita man dyan on time, over? Talaga naman on time kami nagbabayad. Yan, Sa tingin opo. ko po yung mga nangyari noon sa recording, no? Kasi ang problema po sa gobyerno, pag hindi kami binil, hindi naman kami magbabayad. Tadayong Diba po? basis. So, ano yung bill, yun lang ang babayaran namin. Palagay ko po, may mga nakita sila na mga consumptions namin na hindi kami talaga na bill kaagad. Kaya nagkasabay-sabay na. Yan. Kaya kailangan na isahin. So yung staff po namin sa accounting at saka sa treasurer's office nagbayad sila kan cheque sa ALECO kasuugma, saro-saro po ito niresibuhan. Yes. Kaya gabos po ng mga bills na paid na. Opo. Na paid. Opo, di klararon tabi Mayor Crisel, tibaan sa iba dyan na konsumidor dahil na magbarayad, binayadan na ngayon kan tabako. Sige Kaya tabi. nga ni-repost ko ginibo na post ni na comment ni Jomar, tagari may misimpression na itong binayad kang LGU Tabaco, sakop na ka ito sa ibang utang kang pribado. Utang lang po ito kang LGU. Dahil po kasabay duman sa private consumption, private bills, no? Iyo tabi. O di sige tabi, Mayor, gurano ang ideya ta pag kada bulan, gurano ang ideya tabi kada bulan ta dyan na bibayadan sa ALECO? Aram nindo, na po palagay ko mga 500. Iyon, opo, sige po. 500. Dakulaon po talaga. Sige tabi, Mayor, kung ikaw ka pang dagdag, go ahead tabi.
Sa mga ibang LGUs po, magayon na kita ang manginutan para po sa tuyang mga nasasakupan, mahiling po ang tiwala ta sa Aleco and sindaman po magsunod. Sa mga konsumidores po, dapat po magbayad kita kang ginamit ng kuryente and sana po dahil nakampilferage dahil sa iba po ang nagsasakit dahil sa gibong salakang iba. Iyon. So let's start the year right. Let's start 2023 the right way. Opo. Salamat, Mayor. Mabuhay ka tabi. God bless. Mabuhay po, Pio. Thank you. Welcome. Okay, Paring Pio, si Mayor Crisalagman Luistro. Paring Pio, itong na-accumulate na utang kan LGU na uminabot ka na isa kang enot ang mga 8 million, ito sa mga sabi na nga ni Mayor, dahil na ikwenta sa inyo, dahil na isingil kan mga panahon na ito. Ang parte ka ito is 2003. May di man dahil na ikwenta kan 2003, yaon duman. And also 2007. Tapos so whole 2013 and 2014, iyo pa ito sa mga sa mga dahil na babayadan. Yes. And kwentahan. Pero pagkabot kan 2015, updated ang LGU as in na nagkautang sundo sa panahon na yun. Iyan. So malinaw ang pigbayadan ng LGU sa mga kampanahon na utang bako ining sa mga presente tadai nagkautang ang LGU sa Aleco ining magpuon na 2015. Yan. So gustong sabihin, Ano sabi Mayor sa record? Sabi ni Mayor, mas ara mo pa kaya ang record. sige. So gustong And sabihin, also, ang LGU, ang Aleco is bayad naman kan mga real property taxes sa LGU Tabaco. Igwang tulong mga real property digdi ang napinagbabayadan ang Aleco sa LGU and halos nagtotal ang gabos na inin more than 100,000. So sa indang dapat nabayadan, barayad naman yan. So ang mangyayari kini basado sa pahayag ni Mayor Crisel as in sa kagada ni Governor Brex na pwedeng dahil nang una sisingilon ang tama ko Mayor dahil nang una sisingilon kang real property sa Albay para makatabang ang gobyerno provincial kan Albay at mga lokal na gobyerno kan Albay sa Aleco. Roger. Na makarecover. Okay. Ayan pa din mga dagdag na bareta, alilig sa opisina ni Mayor Crisalagman Luistro, Jomar Bian, DZGP. Salamat kumpadreng Jomar. Hali dyan sa opisina mismo nakahoron si Alcalde Crisel Lagman Luistro. Manunungod po yan sa effort na kan manlain-lain na lokal na gobyerno sa pangenot kan provincial government of Albay and mga alkaldes. At ina po kitang mga konsumidores na tabangan na ini. Albay Electric Cooperative, tayo man sana, yaon na yan dyan. Nasunod na baga sa kagustuhan na pahaliun sa APEC. Yaon na yung Aleco. Gulpian dapat asikasuhon, financial aspect, technical aspect, administrative aspect. Dakulong po yan na dapat niya itong iskusaron and we hope na sa mga ngapit nal daw magkaralampasan tayo ni ha. Diyan lang po kamo. May mga hanap buhay ang samuyang birthday celebrator. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, dahil ang inasahan na buong bagong tapang, nabuo ating tiwala, bayan sariling gapan, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang, may ngiting nag-aabang.
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Palagi kami nagpupunta ni Nanay sa health center. Lahat sila, tinutulungan si Nanay. Lahat din sila, friends ko na. Salamat sa lahat ng mga barangay health worker, barangay nutrition scholar at midwife sa walang sawang paglilingkod at pagsuporta kay Nanay. Pagdating sa nutrisyon, laging handa ang health center upang gabayan si Nanay sa pag-breastfeed kay baby sa unang 6 months at pag-breastfeed kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Buti na lang po nandyan kayo. Suportahan ang first 1,000 days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nong speed shot
Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Oras po muna, sakto, alas 9:30 na po, nin pagkaaga. Digdi po sa programang Tingog Kanbanwaan, idiretso taan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya man si Ands. Diyos maray na aga, Ands. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, posibleng sa bulan pa nin Pebrero o kaya Marso, presenteng taon, formal nang maglipat din pwesto ang mga paratinda. Kayaon sa pigapod na Happy Lane sa Barangay Tinago, Legazpi City. Niyan sinabi sa DCGB News ni Legazpi City Task Force Kayusan Head, Mark Andy Marbella, manungod sa enot ng bumilatuang informasyon, may kinaraman sa siring na bagay. Yun sa iya, bako man immediatamente papaharalion o papalipaton ang poko mas o menos 80 na paratinda sa nasambitan ng lugar dahilan sa sangunyan, nasa pagpaplano pa sa nasin koordinasyon ang LGU may kinaraman kung saan posible na palipaton ang pwesto kay ni. Kung sa iya, nagkaigwanan ng pagtiripon ng LGU, may kinaraman sa siring na bagay kung sa duwang lugar ang paplanuhan o pag-iisipan kung saan pwedeng lumipat enot kini ang sa Barangay Bitano, partikular na dyan sa may covered o kaya sa may basketball court, as in ang ikadawa, Sir Pio, dyan sa Tumpukan Kapuntukan Hill, dyan sa may Sauangan Park para daw sa Raronas ang mga nagtitirinda ng street foods, urog pang yaon man dyan nakapwesto ni ba pagkahapon. Ngunyan nagngapodad si Marbella na dayman dapat minikadit ang mga paratinda dahilan sa pigaasikaso inikan LGU asin dayman sinda papabayaan alagad ang hagad sa naka na sambitan ng opisyal. Kaso man na ma-realisar na ang paglipat ka na mga ininin pwesto sa mga maabot na bulan, dapat daw mantiniro na ang kalinigan asin magsunod sa naman sa mga regulasyones kan lokal na gobyerno. Sain nga ni sinda ibabalyo tabi, Ands? Sa Pio ang pipilian enot sa basketball court kan Barangay Bitano ang ikaduwa dyan sa may Kapuntukan Hill so may Sauangan Park. Basketball court kan Barangay Bitano. Aso duman sa may entrada kan Pacific Mall. Yes, duman po, Sir Pio. So gilid kan sa may Riles kan tren. Yes po. And ikadua, ining digdi sa may Sauangan Park so mga tusok-tusok na dyan, ano? Yes, nganing sararo na daw ang pwesto. Iyo, so bali mamimili ang tao kung yaong ka sa sentro, dumang ka sa may basketball court kan Bitano. Pagkatapos, digdi naman sa may Sauangan mamimili ka. Roger. So ano ang target na bulan? Ang target nindang bulan tabi sa Pio, either last week of February or first week of March. Yun, last week of February or first week na Marso. Roger. Sa bagay, mas maray-rahay naman agad kung diyan ta idibagang digdi sa kikamugtakan ninda sa presente, pribadong lote yata yan na gari na nailitkan bangko, no? And so sanitasyon man ang ganyan medyo problema na. Sincero daw sa talagang problema dyan pag nag-ooran kumbaga madugi, Sir Pio, and kumbaga delikado man kung maatian mga pagkaon dyan. Iyo, delikado man managad kung medyo maatian pagkaon dyan. Ang ikikarahay man dyan sarong banda tas so mga traffic enforcers dyan so tanod mismo kan barangay. Tama. Ano iyo so nagdidirihir kan mga nagpa-park buda lalaog minaluas na motorsiklo, tama yan na yung mga tanod mismo kaysa itong kung sisay-sisay na mga tambay na paguna mo kung sisay na mga killer. Isos na mga siga-siga, ano? True. Oh, yan. So yun yan, tama.
diyan sa Happy Lane na yan, maibabalyo na sila mamimili ng lugar. Pero anong plano? Igwa siyempre ning oral daw na plasada. Yes, paplanuhan man iyan kan Committee on Ways and Means sabi sa PIO na may ano man sinda, kumbaga may bayad man sa maintenance kan lugar. Roger, sige, kopya. So yan tabi sa PIO, ang informasyon halilig di sa City Hall with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa storya hali dyan sa City Hall. Kasabay si Boy sa Mobile. May text man kita digdi. Hali sa satuyang sarong Paradango. Good day, Papa Pio. Dapat mag-ikot ang mga taga-Aleco para makita nila ang mga magnanakaw ng kuryente. Diyan atabi sa barangay 33, Peñaranda, ang daming mga magnanakaw ng kuryente. Karamihan sa streetlight kumukuha. Ang iba po naglalagay ng T-flag at doon kumukuha ng kuryente. Kasi po masyadong mababa ang mga poste. Yan, sige tabi, sana po ha. Iyan na mga enot niya itong pinago para reklamo na naging dalang baga kayo na madagit so tao sa APEC. Sana kabaliktadan na ngunyan yun ang mangyari. Iyon na so kumbaga so expectation kan tao maitaw mananggad kumbaga ta Aleco so ginusto di iyon na iyan an ibugtak dyan. Sige tabi. Yan, maglibot da tabi. So, mga taga-Aleco, mahiling an mga may daya sa kuryente. Yan. Tama man yan na araw ka ng mga pangapudan kan sa tuyang listeners asin konsumidores ng kuryente. It's a sign, good sign na kita po nagmamakulog na sa satuyang kooperatiba nin kuryente. Tabi. Sige. Diretso na kita sa iba pang temas ngunyan pong pagkaaga. Nag-demitir tabi so Chief of Staff kan Puersas Armadas kan Pilipinas. And ang nakasalida so vaccine czar na si General Galvez. Now, may mga nagburutwa na nagkaigoning mass resignation sa Department of National Defense. Kan po kita maging analytic na maray. Iyan po tabi pag minahali pa o igwaning change of leadership sa Departamento kan Depensa Nacional, igwa man iyan nin mga kasarabay na kumbaga koterminos na opisyales man, pareho man ka na gobernador o kan alkalde. Igwa man bagayan ng mga pinag-appoint na pigtitiwalaan nindang tao na pag natangkas so gobernador, natangkas o alkalde, or natapos na sa turno kan alkalde or kan gobernador, or nagdimitir ang alkalde o ang gobernador, so sa iya man na mga pinagnumbraran na ang poder ititao sa gobernador o sa alkalde na magnumbra, kasarabay iyan yun na matender man kan sa indang resignation. Iyo man tabian so nangyari sa Departamento kan Depensa Nacional. Minaburutwa na bagaan mga istorya, aram nindo sa telebisyon sa Manila. Nako, bako sa kung ano pa man, medyo kung kita po kin-observer sa nahihiling niya to sa telebisyon na mga bareta, kung dahil niya to analisaron ng marhay, madadara ka sa paminsan sala na konklusyon. Yan, sa mga bareta baga sa TV, nagkaroon ng mass resignation. Garing ayaga, may problema na naman. Ito palan, tabi, pag minahalian sarong Sekretaryo kan Depensa Nacional, so sa iya man na pinagnumbraran como mga coterminos, sarabay man niya na ma-file kan sa indang courtesy resignation in respeto duman sa masunod sa kaso ngunyan, sa estado ngunyan, kay Secretary Galvez na makapagpili man kan sa iya man natatiwalaan na magiging katabang dyan po sa pagpadalagan kan Depensa Nacional. Bata baga ngunyan dyan, hilinga, pinunan baga sana sa sibuyas. Munan mo bagaw, yan na nagpupuuna.
may destabilization plot na daa na napamarong. Oh. Dainanggad na sa sala. So sa tuya man kumbaga, diit man na pag-uro studio kang sitwasyon na bako sa nainigayod sa sibuyas. Tibaad kung igwaning nagkakawat, ang gigamit na instrumento, tanganing mag-react ang tao, ang kikawatan nindang sitwasyon, iyo po ang pagkaon. Taan pagkaon baga, direktamentong igwaning epektuhin sa satuya bilang individual as in bilang nasyon. Pinawara-wara baga sa nasusupply nin sibuyas dyan, naglangkaw sa presyo. So tao nagreklamo na. Pagreklamo kan tao, pighihiling ninda ang gobyerno nasyonal. Sisay ang sekretaryo kan Department of Agriculture, Presidente Bongbong Marcos baga. If you will analyze the situation, ang kawat, bako, sabi kaniba, this goes beyond the price and supply kan sibuyas. Now, uyan baga tabi, igwa nang naglalataw, sabi igwa ning destabilization plot. Nagdidiit-diit. Iyan po, hindi natin alam kung sino, asin kung ano ang grupo na nasa likod kaini na mga pangyayari na nagbuburutwa ngunyan sa Republika kang Pilipinas. Yan. And magikita po na mapag-istudyo nin Marhay. Tama naman siguro na itong mga pagparapalayas baga ng Presidente Jun. We have two of it. Mga puro people power, oust the President. 2 beses ta na baga ginibo yan sa Republika kang Pilipinas. And yet, where are we now? Tal kumuesta, iuman giraray baga tabi. Yan. Uyang pa, medyo, so saro pa nga na pinagasusubaybayan pa niya to, na tiba ada magburo-barato na iyan, dahil ang maarani na so mga para tanom ning sibuyas. Hindi ko na paano nga nangalas ba kita kay ni Jun baga dayman baga ning pestilence Jun. Dayman basta na sana yan buminutwa, and yet iyan na nag-aarabot na tabi, nagbuburotwa na mga destabilization plot. Tapos yan na mga mass resignation. Bako man po yan. The way the news is presented paano sa satuya, alos burubang giiyo na sa naman baga. So puro may anggulong negatibo na nawawara na kita ng tiwala. Permi na kitang diskontentado. Whomsoever po nagakapot kan renda di gobyerno kan Republika kan Pilipinas. Maray na agatabi dyan sa Barangay 4 Sagpon. Present sinda Cha Leti and Louis Vibar. Uy, salamat po. Yaon so sa tuyang mga paraan tabay man sa Barangay 4 kan Sagpon. Si Cha Leti and Louis Vibar. Yan, salamat po. Yaon mamang kamo. Pakihapot lang po kung naka-implement na ba sa small moving vehicles, keep right sa Legazpi. Dakulon kaya ang tricycle na puro sa tahaw nagpapadalagan maski sa main roads. Igwango na ning diit na kwan. Kumbaga igwaning diit na sabi na nga ni kuan leniency insofar as digdi po sa Legazpi is concerned, dahil mo na masyado yung pig-implementer tahilingon nindo. So direktiba baga ni PD Kunanan, so sa kaayusan sa daan, so mga motor, yan ang mga tricycle, sa totoo lang talaga bawal mambaga nga niyan sa National Highway, and sa gilid kamo dapat kita dapat na mga nagbumotor tricycle. Duman sa direktiba ni PD Kunanan, mga bihikulo na 60 kilometers per hour pa itaas, iyuan ang dapat dyan sa inner lane. So hababa dyan padalagan sa outer lane ka. Kaya lang digdi baga sa Legazpi yun, sa tuyang mga jeep baga na pampasahero Legazpi daraga, ang dalagang kaan G's 20. Kung dyan man ikukonsentrar sa gabo sa gilid, garo yan sa halawigo na surunodan na bago ning train, puro dyan sa gilid, dahil na maabanti yan. Kasabayan pa kan motorsiklo, sabayan pa kan tricycle. Kaya igwaning diit na leniency digdi sa Legazpi.
Na basta may bareta nga ni Ken iyo ang pinag-implementar daw ni Chief na balya. Paano mo naman baga na ganyan John? Now, saro pang question. Halimbawa, nakamotor ka, puma-speed ka ning todo. Taan direktiba ka na provincial command. 60 kilometers per hour, dapat nasa inner lane ka. Mapa-speed nga ako ning todo, tanganing da ako dakupon. Nganing makaagi ako sa inner lane. Itutudo man sa ima pagbumotor, 60 kilometers per hour, pataas. Ang problema, tayo naman ng direktiba. Nadigdi sa Legazpi, dapat sa highway, 30 kilometers ka sana. Paano mo yan, Tabi? I-correlate mo na paano mo i-harmonize. Maski itong sa mga behikulo na 4-wheel drive, dahil ka magkapa-speeding sobra sa 30, tayaong ka digdi sa sentro kan Legazpi. O di gusto sabihin kan John, gabos na behikulo, yaon sa gilid kan tinampo. Taso direktiba kan, kuha na ba sa ako mismo baga duman sa post ninda? Dapat ining mga nasa inner lane 60 kilometers per hour mahigit. O gabos pala na kung digdi sa Legazpi 30 kilometers per hour ang speed limit sa National Highway, gabos pala na behikulo yun nasa gilid kan tinampo sa Legazpi. Surunodan garo ang prosesyon. Dahil ning makakaagi dyan sa tahaw. May prohibition nga ni sa speed limit. Kaya araw po kan nangyari digdi sa Legazpi may leniency kaya po iyan, inda ko sa naining texter niya to kung namamasidan niya digdi sa Legazpi. Ini sa tuyang pinagdidiskutir is insofar as Legazpi City is concerned. Nagkaigong una ning linya si takadakol talaga na mga bihikulong yan na tricycle, boda motor na nasa tahaw kan tinampo nasa inner lane. Bako itong suna sa outermost lane. Because, yan nga ni, igoning discrepancy na dahil nahaharmonize. Sige, may direktiba sa provincial command, 60 kilometers per hour dapat sa inner lane ka. Sa Legazpi may speed limit 30 kilometers per hour lang. 4 lanes pati baga yan. Ang direktiba pati pag 4 lanes baga, so mga maluya sana slow moving vehicles dumang ka sa pinaka outermost lane. Paano mo yan ma-harmonize? Pag dinakop ka kang pulis, sir, man ako magkapakaskasta, may prohibition baga 30 kilometers per hour. Sir, magilid kami sa tinampo, gabos pala na bihikulo digdi sa Legazpi, sa gilid kan tinampo maagi, may prohibition ng speed limit. May limitar sana, 30 kilometers per hour. Kaya arog po ka na nangyari, digdi sa Legazpi. Pinagkuhan ngo na, may diit na leniency. Dahil ngo na masyado yan na pinag-istriktuhan dahil sa aktual na sitwasyon na nangyari. Na parang difficile na ma-implement to the letter na direktibang yan ka Police Provincial Office. Sige po. So yan muna sa tuyang dagdag pang istorya man na inuta sa Lado Nasyonal. Yan po. So sa change of kumbaga leadership man sa Departamento kan Depensa Nasyonal, then nasudan ta ining pagdiskusyon man o pagpasabot ka ining sumanunungod sa traffic digdi po sa syudad nin Legazpi. Sige, dyan po ka mo. Mabel Tagiraray ang programa. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo,
Mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi dito sa DZGB. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, magpayo Jessic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang payo Jessic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. We're bringing the joy this holiday season. Explore great tasting food for your Yuletide celebrations with LCC Food Garden. Big parties, small gatherings, or a simple dinner with your loved ones, we've got you covered. We offer a wide variety of delectable cuisines and top-of-the-line services for all your catering needs. And because 'tis the season to be jolly, here's our special treat for all of you. Experience a flavorful explosion of your favorite Filipino dishes with LCC Food Garden. Flavors of home, perfect for your intimate celebrations, festivities, and events. So don't get your tinsel in a tangle and enjoy the holiday with style. Make your occasions more memorable with LCC Food Garden. For bookings and reservations, you may call us at 0999-224-3639 for Naga, 0999-226-4390 for Tabaco, and for Legazpi, contact us at 0919-912-7804. Merry Christmas and a bountiful holiday to all! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na lagundi. Plemex, basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591.
Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Happy birthday man June sa kapwa mo taga Pulangi, si dating Konsihal Gerard Nong Hausyan kana Pulangi. Happy birthday mantabi sa imo, sir. Natapos na ni Councilor Hausyan sa iyang termino sa Pulangi. Natapos ni Councilor Gerard na Hausyan. Ba talaga nang ka-birthday mo ngunyan June. Nagselebrar siya kan kaaldawan niya man ngunyan. Happy birthday tabi sa imo, amigong Gerard Nong Hausyan. Tugang man yan ni Vice Mayor John G. Bako na Hausyan. Aki ka ito ni dating alkalde Hausyan, Jerry Hausyan, barkada ta, amigo ta, kana daraga, yan. Kumusta na lang po diyan sa Indo, sa familia. Ano lamang yan, tabi, service to the public. Ang attire mo ngunyan, tabi, Tricia, gari ka Vietcong. May public service digdi. Nakapurot ning wallet tabi sa may hampang kang UI si Matar Mansos. Yan. May laog po na lisensya sa pagmamaneho na sa diri ni Leonardo Alfonso Naparan Arevalo. And may CAS. Kaya initabi apudanta si Leonardo Alfonso Naparan Arevalo sa imong pitaka napurot ni si Matar Mansos kan Budyaw Daraga, napurot ini sa may hampang kang UI dyan sa Daraga. Digdi na lang sa DCGB yaon sa imo tabi pitaka, yaon kay Tricia na Litana. Magdigdi ka na lang po sa DCGB, yaon sa samuyang kustodiya na sa imong pitaka. Hanapon lang si Tricia Marie Litana, tabi si Leonardo Alfonso Naparan Arevalo. Yan, may laog pating cash man, hindi buda siyempre driver's license. Good morning pala sa tuyang amigo dyan, si Boboy na Arcilia. Si Boboy, nalingawan ko kasuhapon, nabasa ko pa lang sa indong mensahe ni Atang. Hay nakamungon yan, sagkud si Atang na Sarmiento, Barkada Taman. Sain ka nga ning dating bangko tabi Boboy na Arcilia. Nag-retire na yata ini si Boboy Hindi ko sana, dahil ko lang siguro Si Atang na Sarmiento, Barkada Taman. Swimmer ini si Atang. Kumusta naman si Atang? And bakong may harong ka mo digdi Boboy, yan dyan baga sa may St. Vincent Subdivision. Long time no see, kumusta na ka mo? Tabi, buda si Atang. And ito may chat nga si Boboy si Nelson. Nagpipritos da ang talimago si Edgar na Dikiros sa iyang uncle. Yan. Ay sa Hamora Subdivision. Mananggad pala Hamora, not St. Vincent Subdivision. Hamora. So digdi sana harani sa may DCGB. Yan. Sige. Masiramon kay. Masiramon yan tabi na pigiprito ni uncle mo na si na talimago. Yan. Gun mo Edgar Dikiros. Nagpipritos daki talimago. Si Ramon yan, Boboy. An style kaan kunta na pritoso nindo kun makauna, mainit-init pa. Sa ka mo nakabakal kita limago. Puertehon yan, Yan, retired na da siya. Hamora Subdivision si Boboy. Sige, kumusta ka mo dyan Si uncle mo na si Edgar Dikiros, sagkod si Atang na Sarmiento diyan sa Hamora Subdivision. Maray na aga. Sige. Bueno, may mga istorya pa kita sa lado lokal, Dispatch National. Tapos mga reports. Pero mabareta muna si Angel Alas 10.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mantenido ang suporta kan Armed Forces of the Philippines sa nagbabalik nindang hepe na si General Andres Centino. Siniguro man kan AFP na halangkaw paman gilayon ang sa indang moral sa ibong kan pagsalida kan liderato sa tao kan nagalakop na destabilization plata. Sigon kay AFP spokesman Colonel Midel Aguilar, normal ang sitwasyon asin dainin dapat na ikaadit ang publiko. Ipinahayag naman ni Army spokesman Colonel Cerces Trinidad, professional organization ang Fuerzas Armadas asin pigre-respeto ang anuman na desisyon kan Commander-in-Chief na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kampante man sinda na sosuportaran ni Centino ang Philippine Army tanganing maging world-class land force sa taon na 2028, Philippine Navy asin Air Force sa pagprotekta sa interes kan nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mastaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Bimeg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Subukan na ang mga bagong pamurga. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimeg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng round
roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibo ng krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibo nin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dai man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tabi June. Salamat sa masira mo na mamun na pa-birthday mo. Yeah. Yan lang kita, June. Ano? Sabi na nga niya, be happy with what we have. Yan, kontento na kita dyan. Nakaraos, June, ano, yung birthday. Isang mamun na masira mo na. With Richard Astor and Trecia Marilitana and Angel Mustasa as the dancers. Iga pa maning sarong kuro candle. Ya, ano pa man. Solve number 3 mo ano diyon. Sige, diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Isihong tadaw kay Luens. Good morning. Go ahead, Luens. Good morning, Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pa man na bareta, mabayad naman ngunyan mismong aldaw. Ngunyan na mismong aldaw, ang gobyerno provincial kan Albay, kan utang kaining 1.7 million pesos sa Albay Electric Cooperatibo Aleco para maging pangarugan man kan mga manlain-lain na lokal na gobyerno. Ini ani pinagunambitan ni Gobernador Abogado Edsel Grex Lagman sa flag raising ceremony na ginibungon niya na pagkaaga na kung sain sigun sa iya ipapaiba niya ang mga kinatawan kan sangguni ang panglalawigan ng Albay para i-representar ang bilog na Kapitolyo nga ni naigawgaw ang cheque sa opisina mismo kan Aleco. Sigun kay Lagman, dapat pagtarabangan ang Aleco na makahawa sa presenteng kinamumugtakan kay ni tangani na iniman na imaputulan ng kuryente hali sa supplier. Dahilan kay ni pararaktakan ang mga empleyado kan Kapitolyo dahilan sigun kay Lagman. Iyon na nga ni dapat suportaran ang Aleco takon magbarayad ang gabos na mga lokal na gobyerno nasa poko mas o menos 16 milyones pesos man ang makukolekta kay ni hali sa mga manlain-lain na syudad asin munisipyo digdi sa probinsya kan Albay. Yan Tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali digdi sa luwas. Ako po si Lawrence Pursi Balsena. Salamat, Luen, sa storya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. May ipinagpoproponer si Congressman Joey na Salceda
kan segundo distrito digdi sa to sa Albay na parang sarong radical step na once and for all, kumbaga sa Philippine National Police June igwanin na sarong radical step man si Secretary Attorney Benhur Abalos Jr. Si Congressman Joey may ideya na salado man kan ekonomiya, tibaad lamang dangugon, isarado mo na Subic June. Diyan dumaga sa Subic Port, Subic Metropolitan Development Authority, SBMA, o Subic, basta yung SBMA, igod dyan yung international port na notado, dakol na mga nagbuburutang aligasyones na involved sa smuggling nagkakapira na nakadistino dyan sa aduana, dyan sa Subic, na napapabareta bagatabi, na ining mga smuggling nagburutwa na ini pagkatapos baga itong issue sa supply as in presyo kan sibuyas. Ang sabi ni Congressman Joey, isarado talugod mo na yan, sundo na dai talaga malinig. Tama man baga yun kumbaga sarong general cleaning. Tamaan kongresista. Dai man sa namahali-hali. Di sige, isarado. Magsadyusan nin paglimpyakan harong once and for all. O bata may isaro pang istorya na katakod sa mga smuggling. Ang sabi ni Congressman Joey bay nakaabot sa indang opisina na istorya na so nagkakapir mga meat products digdi, meat processor sa Pilipinas, nagbabakal nin mga smuggled na karning urig. O, paano kita kantabi mag-abante? Ta ini sara Congressman Joey, saro ini sa economic think tank, igwaning hararom na pag-adal sa ekonomiya. Isi niya ang implikasyones, isi niya ang efekto, isi niya ang kausa. Kana pagluya kan pundasyon kan ekonomiya, lalong-lalo na kung dai nahahali ang smuggling. It affects a lot the collection of revenues kan sa tuyang gobyerno. Na ito dapat na nakukolektang kwarta na minalaog sa kaban kan gobyerno dahilan sa smuggling, sa korupsyon, minalaog sa bulsa kan nagkakapirang mga tiwaling opisyal na yaon dyan sa nagpapadalagan kan paglaog kan mga imported na goods sa manlain-lain na puerto. Kaya inda ko sa natabi kung dangugon ini na, pero ako ay for one na igwa ini ni nagkakanigong impact na statement ni Congressman Joey. Mas maray ng araw kayo ni kaysa ito bagang sa mga investigasyon na sa nang investigasyon bagadyo na di. Kang Senado, kang Kongreso, hilingan na iyan. Nagkaigwasan na nin technical glitch yung kaap baga, so instrumento kan Civil Aviation Authority of the Philippines sa pagpalanding kan mga eroplo. Duman sa naiya, maimbestigar sa Senado, maimbestigar sa Kongreso. What can they do? It's a technical matter. Anong bat sa kadakulan na sananin mga investigasyon na ginibo, gulpin ang napasupgan bagad yun sa mga investigasyon bako. Gulpin ang hinalian ng dignidad na mga resource person. Na imbes bagang sa resource person, makuha aning maray na ideya yun, ang nangyari, pipasupgan sa investigasyon sa Kongreso, sa Senado because of the grandstanding ka nagakapira. And yet, may naginibo na lamang na mga batas na nahugot duman sa mga investigasyon na ginibo kan Senado, ginibo kan na lower house. Inda ko kun igwa siguro, pero dahil ko man naiisihan. Ang nangyayari na dyan is political mileage lang yan Ilinga, ipapapaod sukaap, ipapaapod kan Senado, ipapaapod kan lower house. What? Pagkatapos yan, di ba? Siguro dahil daw kung mag-crear na sana nin komite
silently dahil ng mga investigasyon, tabangan so kaap na ta nangyari ini. Anong dapat niya mong gibuhon? Bako nitong mga investigasyon pa uning ini pinagigibo ni Congressman Joey, tama ini na sarong radical move na saraduhan ko na lugod yan na Subic limpyahan tanin todo. Kumbaga, tanganing makabalik so kumpiyansa kan tao. Igwa nga na kung sadiring tao yun na nang papabakal ng scrap metal sa China. Di pa sa ko sa ligas pitagabi tabangi daw ngaya primoy. Ang pigahagada sa iya yun paguna mo 5 pesos kada kilo. Yan ililuwas niyang kuan niya, nag-export ang ililuwas niyang kilo-kilo ng scrap. Bakung basta-basta kilo. Tunilada. Ribong tunilada. Grabe man nga tabi primoy kung 5 pesos kada kilo ni aga dun sa ko. Nako, yung susayang istorya, aligasyon. Diyan sa Subic. Yun. Subic. Ito, nag-exportar siya ng scrap. Pasiring sa China. Yan. Kaya, inarapudan taman sa mga amigo ta na igwanin mga contact man. Medyo na ayos-ayos gayod. Na sistema. Kaya, ining sasabi ni Congressman Joey na mas maray na ning araw kayo ning mga suwestyon kaysa sa mga investigasyon magadyon. Nako, pundohon na. Sige, cease operation. Nagkapirang 2 o 3 semana. Limpyahan. Hararom na hararom na ang tama kan korupsyon, smuggling. Digdi sa tuya sa Pilipinas. Dahil na nahahali. Dahil na basta-basta. Kumbaga, kaya iyon na ini ang resulta. Ilinga, we are primarily an agricultural country. Yaon ang palibot, natural na rekursos, dagat, yaman dagat, ining mga sa agrikultura pananom. Pero sige ang plano, maimportar nin mga produkto. Because yaon po ang tentasyon. Yaon ang oportunidad. You can just imagine kung mawara yan ng mga smuggling, gulpian makukolekta ang kwarta na buwis kan tao, kan gobyerno para sa tao. Pero kung diretso ang smuggling na yan, nako, papaano kayan? Lugi sa gobyerno, nagayaman, nagkakapira sa ng tao. Kaya ang sabi ni Congressman Joey, yan na, isarado ng nalugod dyan. Kumbaga, linigan ang operasyon na yan dyan sa Subic. Nagpaluwas nga nin patanid si Congressman Joey, House and Ways Committee Chair, na nagkakapirang kumpanya ng karne, budamit products na pwedeng makahampang ang mga ini sa nagkakanigong kaso, particular so anti-fencing. Nagbabakal ang mga ininin mga kaipuhan nila sa pagpuprodusir kan sa idang produkto hali sa mga smuggled man na produkto. Yan, mga meat brands ini digdi sa tuya sa nasyon. And so pag-implement pag-amyenda pa kan nagkakaperang mga provisiones kanlay manungod sa rules and regulation kang Customs Modernization and Tariff Act. Yan. Tanganing mapakusog pa so visitation powers kan mga otoridad dyan sa mga aduanas tabi. So, yan po, nagkakaperata iyon na bagaan kwan ngunyan, perming na balita, yung mga sa smuggling, manungod dyan sa kwan na yan, natigas na nakan kakulungan ni supply ni sibuyas. Sige, Obeno John, ipasok mo na yung 15 at saka 25, ibiyo mo na. Pagkatapos ma-wind up na kita, tanganing all clear kita. Go ahead. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang, may ngiting nag-aabang. Bumuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa, ibang ngiti ngayon, sa One Ginebra Nation. Bumuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa, ibang ngiti ngayon, sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin matauwanin justisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikonkon sa karsel pero dai man tulos sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramonan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi duman sa mga natapos na su istorya sa BPI. Nakabalik na sa mga na double post tabi ha. Yan. Iyo man paminsan ana problema baga pag sa bangko baga Di mo man pero kon man lang yan mga sabi na nga ni paminsan-minsan na mga technical glitch man tabi po. Yan. So Bicol University tabi sa pamamayuman ni okay sa paagi man ni Congressman na Didi Cabredo Palan ma-estabilisar na ni na College of Veterinary Medicine sa Pulangi Campus. Yan, mabugtak na. Iyo, totoo. Igwa na naasikaso na ni Congressman Didi Cabredo pati yung funding ka yan.
College of Veterinary Medicine. Yan, ugidon ko pa sa istorya. In fact, 2 weeks, a week ago na nagbuto ang istorya ini, nalingawan ko lang tabi na na maipaabot man sa Indo. And ini saro pa, bayan tamo na itong 3rd district, digdi sa main campus. Aram nindo John, igwan ang kunya ning dakulao na tsansa, kitang mga kinapubran sa mga akita na daing kwarta baga, magpa-eskwela pagpa-doktor. Babayadan pa kan gobyerno. Mga noorin, takahurunong ko naman live si Dean Dr. Ophel Samarsi kan Bicol University College of Medicine. Yan. Dahil ka mo madisuspirar, kitang mga pobre. Aki nindo, gustong magdoktor. Diyan sa Bicol, sabi nga ni Doc Ophel, napakabuti ng ating gobyerno. Gunmuan, libre? Diyon, libre. Babayadan pa kan gobyerno. Igwa pa ning allowance. Yan. Nakikignan ko kay one time na nakahorong ko si Doc Ophel bihira nagkakaisi kayan kumbaga i-text blast niya to, i-broadcast blast niya to, tanganing matabangan ta. Ang pag-doktor baga mahal. You can just imagine. Pirang milyon na gagastusin mo dyan. Now, igwaning programa ang gobyerno para sa satuyang mga pobre, kakian na igwaning skill, igwaning talent, igwaning nagakanigong dunong interes sa pagiging doktor dyan sa Bicol University. Yan bagang College of Medicine, saro yan sa pinagpadrinuhan man ni Congressman Joey. And in fact, saro yan sa nakonsigir ka ito panahon ni dating Presidente Noynoy Aquino dahilan sa pagbubusol man ni Congressman Joey. Yan, College of Medicine yan. Duman naman sa 3rd District, si Congressman Didi Cabredo man, College of Veterinary Medicine. Digdi sa BU, sa main campus, doktor para sa tao. Duman sa 3rd District, doktor man sa mga alaga at tama niya itong kahayupan. Dyan sa maistabilisar na, iubugtak na dyan sa 3rd District Bicol University. Parang sa yun sa campus yata ito sa Pulangi. Yan sa mga noorinta, hanapong ko so istorya naman kay ito. Tawan tan paglaom. Maray-ray na impormasyon sa tuyang mga kaimanwa. And saro pa, nagkuan mo niyan, salado naman kan petrolyo, nagbaba, so presyo kan crudo, almost 3 pesos, more or less. So gasolina, almost 1 pesos. So gas, iyo man nagbaba man tabi. Yan, yun na sabi tabaga, talagang maging erratic yan, na pamresyuhan ka na sa tuyang mga petrolyo sa mga manlaylay na gas and pump stations niya to. Yan. Ang kasi Martes iyan na minapa-impunir din either pagbaba or pagtaas kan sa indang pump price kada Martes ang semana kung igwa po ning movement sa international na merkado. So yan po muna, nagkakaperang mga temas pa niya to. Digdi sa programang Tingog kan Banwaan, ngunyan pong Martes, nin pagkaaga, maray na aga tabi sa imo, Senyor Ato Lim, sa tuyang barkada dyan sa Petron Tapgas Gasul sa Daraga. Si Doc Philip Roa, gandang umaga din po, Doc Philip na Roa, amigo man niya to. Si Madam Pilar Akende, maray na aga, puro pasyar naman lamang dyan sa satuyang mga sadiring tawo kay Madam Pilar Akende. Dyan sa Gold Street and Good Luck Novelty and sa Forbes Academy, Forbes College. Pading June Pitero, kumusta na ang New Year tabi? Ang primerong semana, ikaduwang semana kang New Year. Sabi na baga, ang primerong 12 dias kada taon, kada bulan, iyon sumina representar kan gabos na bulan sa bilog na taon. Kaya ngaya kung Enero, dakol ang kwarta mo, bilog na taon, bilog na bulan na Enero, makwarta ka. Ibaga sa mga pagtubod tabi, mga nakatuda na mga susunod na ba yan, mga pagtubod, beliefs. Sa pangarang kabilog na puwersa, pading Jomar, pading Al, pading Jimmy Fernandez, si Ans, si Luen, si Joshua, sa Manibela, Henry Mata, sa Control Technical, the birthday boy, June Napolis. Happy birthday tabi, June.
Sa newsroom, News Director Mark Dela, and siyempre si Jen Matthew Balyaran, and yaw niya na sa Wuyang Anghel, Angel Mustasa. Tarabang-tabang man sa IT production asin sa research sagkod sa newsroom, yaon minatarabang pa yan. Tresha Marilitana and Richard Astor. Ako man po si Pio Fernandez, tulos pong masunod. News Manager Mardela, salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na